Non ma lo ma ukurjang. Aphurek ati doi plan. Ipum pum pen idang dang jojor kingsang adukan. Ope ya, Facebook along ukurjang ke miren titi. Inut dak aphan chiputai let na lang bone ta. Ope ya lake lok pik jo. Ahi da avelo bo. Oh, so ukurjang hale longlok te neke nipho an choche. Arji kimi ta la-an ke ahi da avelo bo jo. Ope ya, ne ente nephu eno-et po keme. Arnam ta latum aphan kabonai ahut ke noklang kedok chopaka paka si kabonai bon jo. Ai te ma non ateng Facebook use ver te ne nephu eno dak po ukurjang arji kimi ke theklong ongsi. Comment chopidun nang lang laso photo along. Wow, they're looking so gorgeous. Comment nang reply sitame bornam ho. Changja. Oh, ne pai bo. Oh, pilo pai. Apa ma pen an kecho lo pu nangkehang nangkehang arjulongle mana? Nang no konat si kachevar chor lo. Varve pai, phone berong le. Ei, la nalo sini ta phone, phone, phone le chutlo no. Sining arum kedo monit atum along an pen ke nang novet along chon ke phone kedo ke. Narlu sini, sini berlet, berlet no. An ta chon nangnelo, chinglu chingthi nangnelo, nanghijang nangnelo, la phone le berlet no. Mo nang mena chevang to nang phone le nangchevenglu no. Ba, pai la-an ne puri he. Pilo pu pedetpo, matsi nang sini phone berlet berlet titi le. A phone ta kereng akapi ta kachiru si kehang ker pu. Kopi apot ma pai kachiru kehang ker ri ke ho. Nang si kechutlot le. Po mat thero me kedo asonsi chutlot. Ba, pai chutlot an ibu ho. Chutlot le si podak the-ang bak pen an ke berlet lo. Lalo pori nangnelo, kam klem nangnelo, pu phone le ber are no. Mo nang kai along ke la phone si nang kera un tan po ke. A phone ke ber thu ong aina ta kikon thulo. Lamo pulote, amek nang dai lor po ingko he po. Nora mata narte plak yu. Is pai, hai ret ma ho. Nang thakdun halang nang po nang thanpi. Hehehe, ini ti pai hu, ini ti. Pilo than thedetpo, pamo ason an kecho nang hangjeng nang hangjeng arjulongle set a phone ke ber ke. Mate la phone kanglek ta ingkrang ma. La phone kanglek ingkrang mate nang chodun nanglo nang hang helo ma bangki. Choklo ti pai, klem kelong pare, pini pini ber oil, malom lom e pu ho. Nang chek re nindo so ang ho. Pilo ingchek chedetpo, kangchek ni ason si kedo le. Lalo ti pai, lalo. Pu kali ti po ho, phone ber are titi kamali, akaprek asai ta klem thu ho. Netum ta kasarpi lo, pu ke kai mat ke nang dodun ber hak thilo netum ta ho, nang methang ta chobor-i nangpo. Phone ke anuttin ta dolo, sita anuttin le pu kechutlot kali mati ho. Ot ri kali, ot tame, sita apor pen apor do ho. Non ke nangtum ke la phone ke ber si nang duty chitin kok pachutlet ji. Penap pen ason nang theklong chit ma a phone pen amonit pen ha hong nang phlungi. Choklo ti pai, chiri pon chet pune danon pen ke. Da, anang chono ho. Pi ahan lo pai. Thak o ahan. Oh, pi ya. Oh. Kachehok ma nang kether ma ho nang kephere thut dolo nang mek keso ketai vong pen. Thak o ahan pusi excited lo ti pai. Lason le excited verte neke heart attack long ta prang po. Ingnek hai lang ke. Phero. Anang chono ho. Okay, bye. Thak ok le lo chun longle puti. Do tha dei komarli, chodam lang ho. Lapen channel subscribe tekang tu dei ho. Lapen ke share te neri no dei. Thak ok. Kolo pai thak ok ke ho, to naheng ho kechupo. Thak ok ke danpo. Na pa chabai cho, henru han si ketun, chui de chono choche de damuk. Ba, pai nang ne phal ana pa chubai. Son lo, jara kam suli le tahan ke, pa pho jai nangpo. Nente ok ahan cholongpo puvi chet lo ke bang, anta ingchir piklo. Hala apa mo ke lang ra korjang tu photo ling le amo ta ingkrang lingpo. He? Lang, lang le ke pai. Oh, na apa chabai ta cheng lo di kon na ne ner phek ke. Na theri po.